Si, e programa aki ta un programa ku ta bin di Australia, New Zealand. Den dje e tin full e programa di loke nan ta yama e Common Core merikano, pero tambe e Commonwealth. Dus bo por siña òf e parti ingles di Inglatera òf di e parti merikano. I bo por hasi un kombinashon di tur dos tambe. El a bai asina leu ku e plataforma awor ku ta bezig ta hinkando te asta papiamentu den dje. Pero kiko ta e resultado? Pasobra nos kier wak kiko a pasa, pasobra toevallig nos tabatin un alumno tambe ku pa motibu médiko no por sigui un skol regular i el a hasi su estudio via dje programa aki, anto esaki ta su resultado. Imaginá bo ku el a kuminsá, skucha bon, dia 1 di òktober i el a traha te dia 9 di ougùstùs, 9 di yüli ta su último biaha ku el a log in, esei ta su aña eskolar. El a log in 276 ora e tabata online. El a log in 530 biaha. Imaginá bo ku un aña tin 365 dia i el a log in 530 biaha aden, ke men no solamente ora e parti mainta ku mester a log in, el a log in, pero el a log in parti atardi tambe, diferente momento. El a traha 773 activities, moda nan ta yam'é, i el a kontestá en total 63.155 pregunta. Esei ta pa duna bo kiko tur e mucha aki a hasi di òktober te yüli ku e programa ku mester a bai na Dornasol. E ora ta puntra kiko ta e vaknan ku el a hasi. El a hasi math, el a hasi English and Literature, esaki el a hasi zowel e parti di el a hasi e Common Core i Commonwealth el a usa, el a hasi Science, Geography, Health PNA, esaki nos ta kompar'é komo maatschappijleer, el a hasi Digital Technologies, History, Spanish i di su mesun keuze e tabata kier a hasi German tambe, pasobra esei tambe tabata tin riba dje. Dus German lo no ta mi promé keuze, pero e si a wak e nesesidat pa hasi esei. Ke men tur esaki e plataforma ta brinda i mas, mas ke esaki ku bo por hasi. I ya, lastimamente awor ku e programa nos tin un test case unda ku el a mustra ku e programa ta traha i kòrda bon, e ta esun mas grandi di New Zealand i Inglatera i e ta wòrdu usá worldwide, rònt di mundu. Anos mes e kontaktperson ta na Merka. Asina grandi e plataforma aki ta. I kon ta bisa e ta un kosto hopi abou tambe pa e ta pagabel. E ta hasi onderwijs pagabel atrobe. Dus esei ta parti di e plataforma aki ku el a prueba su mes kiko tur por wòrdu hasi kuné.